Witajcie moi mili, lubimy okulary? Jasne, że lubimy okulary. No parę 210 pojawiło się już na kanale. Solidne, wygodne samochody, wiadomo, tam rdzewka, czasami trzeba powalczyć. W dzisiejszym odcinku okular pierwszej generacji, ale nie 210. Proszę bardzo, dwudrzwiowa odmiana. No ktoś by tutaj od razu chciał się ładować do środka w dresiku, bo jest to przecież kupejka, ale nie, jest to wciąż Mercedes. Także troszeczkę nie wypada, tym bardziej, że mamy tutaj do czynienia z wersją Elegance, ale mimo wszystko, no, niecałe 300 koni mechanicznych pod maską. Ten samochód naprawdę niejednemu wciąż w 2023 roku potrafi utrzeć nosa. 2023 rok, więc ten Mercedes ma już 24 lata na karku. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy mu się tak szybciuteńko z bliska, później skoczymy sobie na próbę autostradową oraz oczywiście zrobimy sobie pomiary przyspieszeń Raceboxem. Przed Wami Mercedes CLK 430 W208 V8 pod maską, automatyczna skrzynia oraz napęd na tył. Rocznik 99. Myślę, że można już powiedzieć, że jest to taki młody youngtimer, chociaż lata się tym samochodem tak jak dzisiejszym jakimś. Jest wygodny, fajnie wyciszony, dynamika jest tutaj jak najbardziej zachowana, ale wiecie co w CLK jest najciekawsze? Że nie jest on oparty na płycie podłogowej Mercedesa W210. Nie jest, naprawdę zdziwiłem się, jak się o tym dowiedziałem. Chociaż jak tak spojrzymy z zewnątrz, design, te lampy z tyłu, o jeszcze przód, może z tej perspektywy, no do cholery, taki typowy okular pierwszej generacji i to przedliftowy. To CLK jest oparte na płycie podłogowej Mercedesa W202, także C-klasy. Więc w sumie można powiedzieć, że jeśli to jest CLK 430, to jest to trochę takie jakby C43 AMG Coupé. Ale Petrolhead wymyślił, ale naprawdę na ten wóz patrzę trochę też z takiej perspektywy. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, przedlift, także doły mamy tutaj normalnie z takiego czarnego, nielakierowanego plastiku. Kontynuacja jest tutaj dookoła auta. Też jest to ciekawe, że auto jest granatowe, a przykładowo te listwy są też polakierowane, ale w inny odcień. Jest to oryginalny emblemacik CLK 430, ale w zasadzie ten samochód aż tak szybko nie wygląda. Samochód może wyglądać szybko. Tutaj wiadomo, mamy taką linię typowe coupé w zasadzie, ale nie ma tutaj jakichś wielkich felg, pakietu i tak dalej. Ten znaczek zdradza, że jest to auto dynamiczne. 250 km na godzinę prędkość maksymalna, bo ogranicznik, gdyby ten samochód odblokować, można byłoby pojechać jeszcze szybciej. Jest to ogólnie bardzo wypielęgnowany egzemplarz. Właściciel tutaj ma ten wóz na weekendy. Taki powiedzmy przyszły klasyk. Jeśli chodzi o felgi, to mamy tutaj 16-calowe opony 225/50. Jeśli chodzi o tył, myślę, że jest tutaj tak samo. Tak jest, w AMG, pamiętam w 210 miałem szersze. No tak, nawet Petrolhead miał kiedyś W210, ale E55 AMG też to była M113 pod maską, ale o silniku trochę później. Zajrzymy do bagażnika. Naprawdę jest tutaj co pokazywać, ponieważ, proszę, bagażnik jest naprawdę duży, chyba nawet większy niż w W210. W 210 za tylną kanapą jest bak paliwa. Tutaj normalnie kanapę widać. I co istotne, w 210 sedanie nie można składać tylnej kanapy. Tutaj jak najbardziej. Zajrzymy jeszcze pod spód, proszę. Koło zapasowe, pełnowymiarowe chyba nawet. Nie wiem, jedyne do czego można byłoby się tutaj w bagażniku przyczepić, to może te nieregularne kształty, ale tak nawet to ramy wchodzi tutaj pod tapicerkę. Mamy podświetlenie. Wszystko ok. Zwróćmy też uwagę na lampy. Wiecie, jak wygląda przedliftowa W210? Wiecie, ma tutaj takie jajo. A CLK, mimo iż jest przedliftowe, to te lampy z tyłu są na wzór poliftowych z 210, chociaż nie są one identyczne. Chyba tutaj są bardziej tak zaciągnięte na bok. W 210 są takie krótsze. Niby podobne, ale inne. Tak z zewnątrz taka elegancka po prostu konfiguracja. Wersja Elegance, to jest elegancko. A w środku, kurczę. Słuchajmy. Piękny dźwięk po latach. 24 lata samochód. Zobaczcie, jaka proszę dbałość o
detale, tak jak w CL-u miałem. Normalnie jest to zimne, nie jest to żaden plastik, jeszcze chromowane. Oczywiście drzwi bez ramek i wnętrze. No tutaj jest ostre elegans. Zobaczcie, jaka duma. Mercedes-Benz V8. Nie wiem, niektórzy będą psioczyć na pierwsze okulary, czy to sedany, czy to coupé, ale to są naprawdę spoko samochody, no tylko z tą rdzą czasami trzeba powalczyć z blacharką i tyle. Ten wóz jest cały zabezpieczony i tak dalej. No jest wypielęgnowany. Zobaczcie na ten fotel. No ciężko będzie znaleźć na oto podobne CLK. Auto nie jest na sprzedaż. Boczek drzwiowy. Tutaj mamy inny odcień, tak jak góra deski rozdzielczej, po prostu beż, ale taki ciemniejszy, pod brąz lekko wpadający. Tutaj jasno, wszystko jest miękkie, miękkie skórka, miękkie i tutaj tapicerka, taka tkaninka jakby jakaś. Wnęka jest miękka, od wewnątrz nawet ten schowek jest tutaj miękki. Rewelacja. No do materiałów wewnątrz jest naprawdę tutaj ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, no to proszę bardzo. Fotele elektryczne, odjeżdża nam do przodu. O, widzieliście, nawet to opadło? No nie będę się tutaj mieścił. Wiadomo, że dwumetrowiec będzie miał tutaj z dwumetrowcem troszeczkę ciężej. Roletka z tyłu, zagłóweczki, tam jest apteczka jeszcze. To jest auto 4-osobowe. Tutaj mamy po środku taki tunelik. O, kieptaca. Z tyłu okna nie są otwierane, jak przykładowo w Mercedesie CLK nowszej generacji 209, który nie ma tutaj słupka B. Tutaj jest. No właśnie, CLK 208 to jest kupejka Mercedesa, która ma słupek. O, proszę. Teraz też tak strzeli w dół, jak już się skończy działać. Tak. Proszę, zagłówek do góry. Sprawiedliwość, hashtag ostra sprawiedliwość, Boże Święty. Tapicerka tu po środku jest perforowana, ale fotele nie są wentylowane, tylko podgrzewane. Możemy tutaj też znaleźć pompowanie. Proszę. Oryginalne dywany welurowe, Mercedes-Benz. Wejdziemy sobie do środka, ale ładnie, kulturka i widok z perspektywy kierowcy. No, inaczej niż w W210. Inaczej. Deska rozdzielcza jest zupełnie inna. Taka deska występuje w CLK Cabrio, Coupe, ale nie w sedanie W210. Jest miękka. Tutaj też. Czujniki parkowania, jest to oryginalne. Miękko, nawet tutaj niesamowicie miękko. Schowek od razu. Nie za duży, ale jest świetnie wykończony. To jest troszeczkę takie jak z lodóweczki. O, chyba tutaj akurat by żaróweczkę trzeba było wymienić, a to szczegół. Tunel środkowy, cały miękki. Naprawdę, jeśli chodzi o materiały, to jest rewelacja. Tutaj dywanik, nie ma tutaj prawie żadnego twardego plastiku. No wiadomo, tutaj przyciski, to jest, chociaż to też jest takie gumowane troszeczkę. Prawdziwe drewno. Tak, tutaj w ogóle mieści się prawie 2-metrowy petrolhead. Siedzi się troszeczkę wyżej według mnie niż w W210, chociaż może ten dach po prostu jest trochę niżej. Deska rozdzielcza jest tak jakby dosyć wysoko, nie wiem, ciężko powiedzieć, ale mieszczę się tutaj bez żadnego problemu. Bardzo komfortowo, wygodnie, ok. Fotele regulowane elektrycznie z pamięcią, 3 położenia. Proszę bardzo, tak to wygląda. Tempomacik. W ogóle może odpalimy sobie auto. Tak. O, jedno cyknięcie. Przebieg 123 000 km. Jest on oryginalny. No ten egzemplarz to jest to po prostu materiał na klasyka i tyle. Trzeba po prostu o niego dbać. No myślę, że to jest bardzo wdzięczny samochód. Tylko szkoda nim tak na co dzień jeździć, szczególnie zimą. Liczniki proste, klarowne. Jeszcze nie mamy tutaj komputera pokładowego. Nie mamy tego większego wyświetlacza. To dopiero po lifcie wprowadzono. Tak wszystko jest jasne. Tutaj w ogóle na desce rozdzielczej też taki drewniany element. Klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna. Ksenony mamy, no to spryskiwacz jest osobny. Podgrzewane fotele, alarm, zamykanie, otwieranie. I to jest pneumatyczne, działa to bardzo cicho. Tak jest, w innych autach elektrycznych tutaj pneumatyka. Awaryjne. I radyjko z nawigacją. Jest oczywiście oryginalne. Proszę bardzo. Tutaj wkłada się kasety. Boże, ale tutaj modern talking
odpuścił, jak to zobaczyłem, jak się to otwiera. Taki schowek. Zobaczcie, jak to jest wykonane ładnie. Tutaj w środku jest normalnie dywanik. Gałęcjusz, elegans, beżowy. Wszystko jest tutaj jasne. Przedlift, także nie ma tutaj plus minus, tylko 4, 3, 2, 1 biegi można sobie blokować. Czy blokować, ustawić, który ma być maksymalny. Od roletki, komplet przycisków, wszystko to jest, myślę, jasne. O, tutaj chusteczki akurat, podłokietnik miękki. A tutaj pod tym, co to jest? Co to jest? Push. Nie no, to mi teraz rozwaliło łeb. Teraz oczywiście w czasie jazdy nie można byłoby już z tego skorzystać. No ale kurczę, taki feature. No dobra, chowamy. Tutaj jest jeszcze kolejny schowek. Musiałem wyjąć dokumenty, byście tu nie zaglądali. No, tak to wygląda. Tutaj jeszcze widzę, jest na jakieś karty. Na przykład mamy kartę, nie wiem, do tankowania czy coś takiego. No to normalnie możemy sobie tutaj włożyć. Ciekawe. No i podsufitka. Proszę, mamy tu już nawet przycisk SOS. Ciekawe, ja tego w W210 nie miałem. Jest to 99 rok ten samochód. Moja była z 98. I okej, gasimy. Zajrzyjmy jeszcze pod maskę. A pod maską cyk. Pięknie. O, ale ten silnik dobrze wygląda, przyznacie. No taki kawał po prostu silnika. Teraz już Mercedes chyba w żadnej kupejce nie montuje V8, a to jeszcze nawet nie jest wersja AMG, taka pod AMG. Chociaż jeśli chodzi o 430, a 5.5 AMG, to w obu przypadkach pod maską mamy V8 i to M113, tylko tam po prostu jest pojemność 5,4 litra. Tutaj mamy 4,3 litra, 279 koni mechanicznych, 400 Nm. Naprawdę bardzo ładne parametry. Maszyna się całkiem sprawnie odpycha. Mamy tutaj co? Dwie świece na cylinder. Łańcuch rozrządu ogólnie jest to świetna jednostka. Każda M113 jest po prostu świetna. Taka można powiedzieć nawet debilo-odporna. Strasznie solidny silnik. Według mnie jest to chyba najfajniejsza V8, jaką wypuścił Mercedes-Benz. Wtrysk pośredni. Można tutaj sobie nawet zamontować instalację gazową bez problemu. Jeśli chodzi o osiągi. Samochód waży jakoś 1550 kg. Jak na kupejkę z V8 nie jest źle. Jest tutaj automatyczna 5-stopniowa skrzynia biegów. 7226, bardzo dobra skrzynia. Producent deklaruje, że pierwszą setkę powinniśmy tutaj osiągnąć w 6,4 sekundy. Powiem tak, ta skrzynia biegów może nie nadaje się za bardzo na tor, ale ogólnie nie jest to jakiś hot hatch, tym bardziej jak mamy tutaj jeszcze V8, raczej taka kupejka na autostrady. No i jak się odpycha już, no to naprawdę te biegi fajnie się zmieniają. Po prostu no, gdybyśmy zaczęli szaleć, zwalniać, przyspieszać dynamicznie, tak wszystko by się szybko zmieniało, no ta skrzynia wtedy może się troszkę nie nadążać. No więc skoro jest to kupeja taka na autostradę, no to myślę, że teraz możemy się wybrać na przejście graniczne w Kołbaskowie. Tak jak wcześniej już na początku filmu mówiłem, producent deklaruje tutaj prędkość maksymalną 250 km na godzinę, Bokagańczyk. To jesteśmy na miejscu. Myślę, że możemy palić maszynę i przy tym soundcheck. Co? Bardzo ładny dźwięk, V8, ale też nie jest on przesadzony. W końcu to Mercedes, a nie żadna jakaś wydmuszka. Startujemy. Dziś straszne wiatrzysko, jak tutaj stałem, naprawdę strasznie wieje. Chyba w stronę Berlina będziemy mieli w mordkę wiatr. W ogóle jeśli chodzi o kierownicę, jest ona bardzo podobna do tej, jaką miałem w E55 AMG.
Z tym, że w AMG chyba nie ma chromowanego znaczka. Tutaj jest napis AMG i tutaj napis airbag. No i wieniec jest bardziej taki jakby wyraźniej zarysowany. Ma biceps. Bicepsy są. AMG to bicepsy są, ale tutaj, mimo że bicepsów na kierownicy nie ma, ten wóz też jest naprawdę silny. No i dobra, będziemy startować. Zużycia paliwa nie trzeba kasować, bo nie ma kompa. Klima wyłączona. No i właśnie, dlaczego ja dzisiaj miałem problem ze zmierzeniem tego samochodu do setki. Znaczy nie miałem takiego problemu, problem był z trakcją. No i po prostu troszkę gorszy czas wyszedł niż deklaruje producent. No sami widzieliście, co teraz tutaj się działo. No dzisiaj ciężarówki naprawdę ostrożnie jadą. Ale wiatrzysko, dawno takiego nie było. Dzisiaj na powrocie z Berlina to jest, no nie wiem, jak auto jakieś jedzie 300, to wyciągnie chyba z 315. Naprawdę jest takie wiatrzycho. Mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. Pomiar do drugiego mostu. Zrobimy sobie pomiar do drugiego mostu. Zobaczymy pod wiatr, jak ta maszyna sobie radzi też. To niemiecka strona i za chwilę odcinek bez ograniczeń prędkości. Tylko tutaj już wszyscy przekraczają prędkość. No i dobra. Oj, ten samochód żyje. Oj, ten samochód żyje. To pod wiatrzysko, patrzcie, pod wiatr. Dobra, 200 mniej więcej według GPS-u do drugiego mostu. Z górki, ale pod wiatr. Spad był minus 2,2%. Wyszło 17 i pół 100-200. Ciężko dziś będzie zmierzyć 100-200. Pod wiatr wyjdzie i z wiatrem duża różnica czasowa, no ale no wiecie, no ciężko mi się dogadać przeważnie z pogodą. Mogę nawet sobie, nie wiem, stanąć gdzieś w polu, do góry głowę, krzyczeć w powietrze. Nic to, kompletnie nic to nie da. Ale cieszmy się, że nie pada. Akurat z mojego miejsca, w którym kręciłem dzisiaj Mercedesa, trochę inna miejscowa. No jechałem tutaj, no to padało po drodze. Miejmy nadzieję, że nic nas tutaj nie złapie. Dobra, może prędkości obrotowe albo nie. Poczekamy, bo tutaj wyprzedzanko. No co, tak jest 120 km na godzinę. To jest 2496 obrotów. Ogólnie 5-biegowa skrzynia, ale zapamiętuje się pod kierowcę. A, depnijmy sobie. Przed nami też Mercedes dziarsko ciśnie, ale chyba jakiś 2-litrowy dieselek. Proszę bardzo. Raczej ciśnie w opór, ale naprawdę ten wóz no grubo przyspiesza. Dobra, powróćmy do naszych prędkości obrotowych. Dajmy na to 160 km na godzinę. 160, no to będzie 3202. Dobra, ja tutaj nie będę deptał. Myślę, że nie ma sensu. Widzimy się na odcinku specjalnym, że prędkość maksymalną osiągniemy sobie tutaj na powrocie. No to wjeżdżamy na odcinek specjalny. Akurat koszonko. No i teraz już można deptać. Oj, fajnie się te M113 zbierają. Oj, fajnie. Jaki to jest, kurczę, silnik. Nawet powiem wam, zużycie paliwa nie jest tutaj też takie koszmarne. Ja pamiętam E55, AMG 5,4 litra. No to paliłam po mieście 16,5 litra średnio. Na trasie potrafiłem zejść do 9,2 litra i to z tankowania. Nie było tam komputera pokładowo, bo był to przedlift. 9,2 litra, jak tak się jechało 90-100 niemieckimi landówkami. 130 km na godzinę to tak 12,5, coś takiego. No i co, trochę
ale tutaj ruch jest, powiem wam. Troszkę jest ruch. Nawet nie wiem, czy na odcinek awaryjny sobie przypadkiem nie skoczymy. 212 już było. Co dalej? Ciężko to przewidzieć. Ok, pojedziemy sobie na odcinek awaryjny. Coś widzę z przeciwka, jest duży ruch po prostu. Może być nam ciężko. Ciekawe, czy ten samochód ma kaganiec. Wiecie, jest cały w oryginale, ale z biegiem lat może ktoś tam pomyślał sobie, może usuniemy. No to już troszeczkę głośniej jest przy takiej prędkości, właśnie ze względu na jeszcze panującą aurę dzisiaj. Ale zobaczcie. No. Dobra. Porządkowe 228 km na godzinę. Zjedziemy, zawrócimy, pociśniemy. Zawrotka na zjeździe na Szwed. Otwieramy okna. O, nie jestem przyzwyczajony. Tutaj po środku. Zobaczymy, czy coś będzie tutaj słychać, bo trzeba przecież zrobić sobie soundcheck. Dobra, zwolnimy tak konkretnie. Nikt za nami nie jedzie. No i co? No, słychać, że jest to V8, ale też nie jest to dźwięk nachalny. Zamknijmy na chwilę okna. Jeśli chodzi o prowadzenie i ogólny komfort, jaki nam tutaj oferuje zawias, no to jest inaczej niż w 210, ze względu właśnie na tą płytę podłogową z 202. Tak jest po prostu troszeczkę inaczej. Nawet ten samochód nie jest taki super miękki, tak średnio raczej zestrojone jest zawieszenie. Trochę jest miękko, trochę jest sztywno, tak można powiedzieć w sam raz. Prowadzenie raczej jest neutralne. Tutaj przełożenie no to typowe jak dla takiego cruzera autostradowego raczej. Trzeba się tutaj nakręcić. Ale jakby trzeba było, no to też można, myślę, postawić takie CLK bokiem. Jak już trzeba by było, to by się dało. No niech tylko ruch się trochę ogarnie. Dobra. Ciśniemy. Nic nie jedzie na obu pasach. No i te zmiany biegów takie, jak mierzymy takie 100-200, bardzo spoko. A nie trzeba było tutaj zjeżdżać. Dobra. 17, 24 i minus 0,5% z górki. Także bardzo spoko. Nawet jakby tutaj nie było wiatru, spokojnie poniżej 20 sekund schodzimy 100-200. To będziemy tu się tak napędzać trochę. O cholera! 230 i kaganiec tutaj jest. Tak, nie wiem dlaczego. 230 km na godzinę to jest ciekawe. Poznaję, że tutaj jest kaganiec, ponieważ w 210 jest on taki troszkę niechlujny. Jak miałem W210, normalnie jakbym pomyślał, że jakbym pierwszy raz jechał do kagańca takim samochodem, zresztą Mercedes po prostu z tych lat, i tak by mi ją zaczął podszarpywać jakby, tak jakby się dławił, to bym się zdziwił. Tak samo kiedyś się zdziwiłem z E55 AMG, gdy miałem kaganiec. Dopiero gdy ściągnąłem, no to ładnie on sobie poleciał do końca. No proszę bardzo, ale na 230 to jest mega ciekawe. Takie charakterystyczne dławionko.
jakbyście kiedyś jechali starszym Mercedesem, no to W220, kiedyś miałem S430L też z tym silnikiem, no to ona miała gładki kaganiec, po prostu dochodziła i się zatrzymywała, ale W210 E55 właśnie tak jakby szarpała dziwnie. O, macie. To jest taki typowy kagańczyk. Ciekawe dlaczego akurat na tą prędkość. I okej, myślę, że próbę autostradową możemy kończyć. Ja wracam już sobie spokojnie na Szczecin. No proszę bardzo, to ci zaskoczenie, że dało się w ogóle taki kaganiec tutaj w ogóle ustalić? Ale że po co? Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały film wam się niesamowicie podobały. Było to oczywiście jak zawsze coś niesamowitego. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym materiale. Na razie.